Dear friends, today we are truly blessed to be gathered in the most holy court and in the company of the hands of the cause of God to express our gratitude for the incalculable outpourings of grace of the supreme manifestation of God, Baha'u'llah. The Universal House of Justice extends its loving greetings to each of you, representative of a many-hued and firmly knit world community who has journeyed to this hallowed spot, the Qibli of the people of Baha. At this place, the point of adoration for the entire Baha'i world, we began a week-long reflection about what the cause of the most great name has achieved and what now lies before it. In the name of God, the most exalted, the most holy, all praise and glory befitteth the sacred and glorious court of the Sovereign Lord, who from everlasting hath dwelt, and unto everlasting will continue to dwell within the mystery of his own divine essence, who from time immemorial hath abided and will forever continue to abide within his transcendent eternity, exalted above the reach and ken of all created beings. The sign of his matchless revelation, as created by him and imprinted upon the realities of all beings, is none other but their powerlessness to know him. The light he hath shed upon all things is none but the splendor of his own self. He himself hath at all times been immeasurably exalted above any association with his creatures. He hath fashioned the entire creation in such wise that all beings may, by virtue of their innate powers, bear witness before God on the day of resurrection that he hath no peer or equal, and is sanctified from any likeness, similitude, or comparison. He hath been, and wilt ever be one and incomparable in the transcendent glory of his divine being. And he hath ever been indescribably mighty in the sublimity of his sovereign lordship. No one hath ever been able befittingly to recognize him, nor will any man succeed at any time in comprehending him is as truly meet and seemly. For any reality to which the term being is applicable hath been created by the sovereign will of the Almighty, who hath shed upon it in the radiance of his own self, shining forth from his most august station. He hath moreover deposited within the realities of all created things the emblem of his recognition, that everyone may know of a certainty that he is the beginning and the end, the manifest and the hidden, the maker and the sustainer, the omnipotent and the all-knowing, the one who heareth and perceiveth all things.
He who is invincible in his power and standeth supreme in his own identity. He who quickeneth and causeth to die. The all-powerful, the inaccessible, the most exalted, the most high. Every revelation of his divine essence betokens the sublimity of his glory, the loftiness of his sanctity, the inaccessible height of his oneness, and the exaltation of his majesty and power. His beginning hath had no beginning other than his own firstness, and his end knoweth no end save his own lastness. Huvallahu inna baha man yuzhiruhu Allah fawqa kulli baha وَإِنَّ جَلَالَهُ فَوْقَ كُلِّ جَلَالٍ وَإِنَّ جَمَالَهُ فَوْقَ كُلِّ جَمَالٍ وَإِنَّ عظمته فوق كل عظمة وإن نوره فوق كل نور وإن رحمته فوق كل رحمة وَإِنَّ كَمَالَهُ فَوْقَ كُلِّ كَمَالٍ وَإِنَّ عِزَّتَهُ فَوْقَ كُلِّ عِزَّةٍ وَإِنَّ أَسْمَاءَهُ فوق كل الأسماء وإن رضاءه فوق كل رضاء وإن علوه فوق كل علو وإن ظهوره فوق كل ظهور وإن بطونه فوق كل بطون وإن علوه فوق كل علو وإن منه فوق كل من وإن قوته فوق كل قوة وإن سلطنته فوق كل سلطنة وإن ملكه فوق
فوق كل ملك وإن علمه نافذ في كل شيء وإن قدرته مستطيلة على كل شيء إنما البدء من الله إنما الرجع إليه إنما العرض عليه إنما النشر إليه والبأس إليه والحساب بيده والميزان آياته والموت حق لمن يموت بظهوره حيث لم يشاء إلا إياه والبأس من مراقد الأحياء كيف يشاء بقوله والجنة رضاه والنار يوم الصغر عدله وإن أول ظهوره يوم القيامة لا ما يأمر وكل شيء ملكه وكل شيء خلق له وما سواه خلقه The glory of him whom God shall make manifest is immeasurably above every other glory, and his majesty is far above every other majesty. His beauty excelleth every other embodiment of beauty, and his grandeur immensely exceedeth every other manifestation of grandeur. Every light paleth before the radiance of his light, and every other exponent of mercy falleth short before the tokens of his mercy. Every other perfection is as naught in face of his consummate perfection, and every other display of might is as nothing before his absolute might. His names are superior to all other names. His good pleasure taketh precedence over any other expression of good pleasure. His preeminent exaltation is far above the reach of every other symbol of exaltation. The splendor of his appearance far surpasseth that of any other appearance. His divine concealment is far more profound
than any other concealment. His loftiness is immeasurably above every other loftiness. His gracious favor is unequaled by any other evidence of favor. His power transcendeth every power. His sovereignty is invincible in the face of every other sovereignty. His celestial dominion is exalted far above every other dominion. His knowledge pervadeth all created things, and his consummate power extendeth over all beings. Ô Seigneur, la langue de ma langue, le cœur de mon cœur, l'esprit de mon esprit, mon corps et mon âme témoignent de ton unité et de ton unicité, de ton pouvoir et de ton omnipotence, de ta grandeur et de ta souveraineté. Et ils attestent de ta gloire, de ta sublimité et de ton autorité. J'affirme que tu es Dieu et qu'il n'y a pas d'autre Dieu que toi. Tu fus de toute éternité un trésor caché à la vue et à l'esprit des hommes, et tu continueras à le rester à jamais. Les pouvoirs de la terre ne pourront jamais te contrecarrer, ni la puissance des nations t'alarmer. Tu as celui qui a ouvert la porte de la connaissance devant tes serviteurs, afin qu'ils puissent reconnaître celui qui est l'astre du jour de ta révélation, l'aurore de tes signes, le firmament de ta manifestation et le soleil de ta divine beauté. Dans tes livres saints, dans tes écrits et tes manuscrits, tu as promis au peuple du monde d'apparaître toi-même et d'écarter de ton visage les voiles de la gloire, comme tu l'annonças dans tes paroles à ton ami, par lequel l'astre du jour de la révélation étincela au-dessus de l'horizon de Hijaz, et par qui la lumière naissante de la vérité divine rayonna parmi tous les hommes, proclamant le jour où les hommes se tiendront devant le Seigneur des mondes. Et avant Muhammad, tu fis part de cette bonne nouvelle à celui qui conversait avec toi, et tu lui dis, fais sortir ton peuple des ténèbres vers la lumière, et rappelle-lui les jours de Dieu. En outre, tu proclamas cette vérité à l'esprit, à tes prophètes et à tes messagers, fussent-ils d'un passé éloigné ou plus récent. Si tout ce que tu as envoyé pour glorifier ce plus grand souvenir, cette grande nouvelle, devait jaillir de la source de ta très auguste plume, les habitants des cités de la connaissance et de la compréhension seraient abasourdis, à l'exception de ceux que tu délivrerais par la puissance de ton pouvoir et que tu protégerais en témoignage de ta faveur bienfaisante et de ta grâce. J'atteste que tu as en vérité rempli ta promesse et rendu manifeste celui dont la venue était annoncée par tes prophètes, par tes élus et par ceux qui te servent. Il est venu du ciel de gloire et de puissance, brandissant les bannières de tes signes et les étendards de tes témoignages. Par la puissance de ton pouvoir et de ta force invincible, il se leva devant tous les hommes et convoqua toute l'humanité au sommet de gloire transcendante et à l'horizon le plus haut
de telle sorte que ni l'oppression des ecclésiastiques, ni les assauts des dirigeants ne purent le décourager. Il se leva avec une résolution inflexible et, se déliant la langue, il proclama d'une voix vibrante: « Celui qui est le très bienfaisant est venu, porté par les nuages. Avancez au peuple de la terre avec un visage lumineux et un cœur radieux. Grande, en vérité, est la félicité de celui qui atteint à ta présence. Bois le vin de la réunion versé de la main de ta munificence. Respire le doux parfum de tes signes. Délie sa langue pour célébrer ta louange. S'élève haut dans tes cieux. Est transporté par la douceur de ta voix. Est admis dans le paradis le plus exalté et atteint au rang de la révélation, de la vision, devant le trône de ta majesté. Voilà. پاک یزدانم بینایی و شنوا و مقتدری و توانا سیت نبع عظیم در جمیع اقالیم منتشر و پرتو شمس حقیقت در کل آفاق ساطع و باهر. یاران در نهایت روح و ریحان و دوستان منجذب روی آن مه تابان. زبانها به ذکرت همدم و قلوب به نفحات قدست مستبشر دم به دم. روی ها همه سوی تو و دل ها اسیر کوی تو و جگرها تشنه جوی تو. ندای اسم عظمت زلزله در آفاق انداخته و قوت کلمه تمت علم بر شرق و غرب افراخته. مقبلان کل در رهایت تبتل و ابتهال و مؤمنان در کمال تضرع به ملکوت جمال. پروردگارا کل را
تایید فرما و توفیق عطا کن تا سبب آسایش جهان آفرینش گردند و شرق و غرب را آرایش بخشند، سبب الفت و اتحاد عالم گردند و خادم نوع بشر شوند. جمیع را به جان و دل دوست حقیقی گردند و کافه ادیان را در نهایت روح و ریحان یار روحانی شود. ظلمات بیگانگی محو کنند و آواز یگانگی در جهان منتشر فرمایند. خداوندا کل را در پناه خویش پناه ده و به الطاف بی پایان شادمان و کامران فرما. تویی مقتدر و توانا و تویی بیننده و شنوا. The world's equilibrium hath been upset through the vibrating influence of this most great, this new world order. Mankind's ordered life hath been revolutionized through the agency of this unique, this wondrous system, the like of which mortal eyes have never witnessed. Immerse yourselves in the ocean of my words, that ye may unravel its secrets and discover all the pearls of wisdom that lie hid in its depths. Take heed that ye do not vacillate in your determination to embrace the truth of this cause, a cause through which the potentialities of the might of God have been revealed and His sovereignty established. With faces beaming with joy, hasten ye unto Him. This is the changeless faith of God, eternal in the past, eternal in the future. Let him that seeketh attain it. And as to him that hath refused to seek it, verily, God is self-sufficient above any need of His creatures. Say, this is the infallible balance which the hand of God is holding, in which all who are in the heavens and all who are on the earth are weighed, and their fate determined, if ye be of them that believe and recognize this truth. Say, this is the most great testimony by which the validity of every proof throughout the ages hath been established. Would that ye might be assured thereof. Say, through it the poor have been enriched, the learned enlightened, and the seekers enabled to ascend unto the presence of God.
beware, lest ye make it a cause of dissension amongst you. Be ye as firmly settled as the immovable mountain in the cause of your Lord, the mighty, the loving. Esta es la epístola de Dios, el que ayuda en el peligro, quien subsiste por sí mismo. Él es quien escucha desde su reino de gloria. Dios atestigua que no hay otro Dios sino salvo Él, y que quien ha aparecido es el misterio oculto, el símbolo atesorado, el más grande libro para todos los pueblos, y el cielo de munificencia para el mundo entero. Él es el más poderoso signo entre los hombres, y la aurora de los más augustos atributos en el reino de la creación. A través de Él ha aparecido aquello que desde tiempo inmemorial estaba oculto y velado a los ojos de los hombres. Él es aquel cuya manifestación fue anunciada por las escrituras celestiales de antaño y las de tiempos más recientes. Quien quiera declare su creencia en Él y en sus signos y testimonios, en verdad habrá declarado lo que la lengua de grandeza expresó antes de la creación de tierra y cielo y de la revelación del reino de los nombres. A través de Él, el océano del conocimiento ha surgido entre la humanidad y el río de la sabiduría divina ha brotado por mandato de Dios, el Señor de los días. Bienaventurado el hombre de discernimiento que ha reconocido y percibido la verdad, y el poseedor de un oído atento, que ha escuchado su dulce voz, y la mano que ha recibido su libro con tal resolución como la que nace de Dios, el Señor de este mundo y del venidero, y el caminante fervoroso que se ha apresurado a su glorioso horizonte. Dotado de fortaleza, a quien ni el poder abrumador de los gobernantes, ni el tumulto levantado por los líderes religiosos han sido capaces de sacudirle. Y ay de aquel que ha rechazado la gracia de Dios y su bondad, y ha negado su tierna merced y autoridad. Tal hombre ciertamente contado entre quienes a través de la eternidad han repudiado el testimonio de Dios y su prueba. Grande es la bendición de quien en este día ha dejado de lado las cosas corrientes entre los hombres y se ha adherido al ordenado por Dios, el Señor de los nombres y hacedor de todas las cosas creadas, aquel quien ha venido desde el cielo de la eternidad mediante el poder del más grande nombre, investido con una autoridad tan invencible que todos los poderes de la tierra son incapaces de resistirle. De ello es testigo el libro madre, llamando desde la más sublime posición. O thou who hast set thy face towards the splendours of my countenance, vague fancies have encompassed the dwellers of the earth and debarred them from turning towards the horizon of certitude and its brightness and its manifestations and its lights. Vain imaginings have withheld them from him who is the self-subsisting. They speak as prompted by their own capacities and understand not. Among them are those who have said, "Have the verses been sent down?" Say, "Yea, by him who is the Lord of the heavens." Hath the hour come? Nay, more, it hath passed, by him who is the revealer of clear tokens. Verily,
the inevitable is come, and he, the true one, hath appeared with proof and testimony. The plain is disclosed, and mankind is sore vexed and fearful. Earthquakes have broken loose, and the tribes have lamented for fear of God, the Lord of strength, the all-compelling. Say, the stunning trumpet blast hath been loudly raised, and the day is God's, the one, the unconstrained. And they say, hath the catastrophe come to pass? Say, yea, by the Lord of Lords. Is the resurrection come? Nay, more, he who is the self-subsisting hath appeared with the kingdom of his signs. Seest thou men laid low? Yea, by my Lord, the Most High, the most glorious. Have the tree stumps been uprooted? Yea, more, the mountains have been scattered in dust by him, the Lord of attributes. They say, where is paradise and where is hell? Say, the one is reunion with me, the other thine own self, O thou who dost associate a partner with God and doubtest. They say, we see not the balance. Say, surely by my Lord, the God of mercy, none can see it, except such as are endued with insight. They say, have the stars fallen? Say, yea, when he who is the self-subsisting dwelt in the land of mystery. Take heed, ye who are endued with discernment. All the signs appeared when we drew forth the hand of power from the bosom of majesty and might. Verily, the crier hath cried out when the promised time came, and they that have recognized the splendors of Sinai have swooned away in the wilderness of hesitation before the awful majesty of thy Lord, the Lord of creation. The trumpet asketh, hath the bugle been sounded? Say yea by the King of revelation, when he mounted the throne of his name, the all-merciful. Darkness hath been chased away by the dawning light of the mercy of thy Lord, the source of all light. The breeze of the all-merciful hath wafted, and the souls have been quickened in the tombs of their bodies. Thus hath the decree been fulfilled by God, the mighty, the beneficent. They who reject the truth have said, when were the heavens cleft asunder? Say, while ye lay in the graves of waywardness and error. Among the faithless is he who rubbeth his eyes and looketh to the right and to the left. Say, blinded art thou, no refuge hast thou to flee to. And among them is he who saith, have men been gathered together? Say, yea, by my Lord, whilst thou didst lie in the cradle of idle fancies. And among them is he who saith, hath the book been sent down through the power of the true faith? Say,
The true faith itself is astounded. Fear ye, O ye men of understanding heart. And among them is he who saith, Have I been assembled with others, blind? Say, Yea, by him that rideth upon the clouds. Paradise is decked with mystic roses, and hell hath been made to blaze with the fire of the impious. Say, the light hath shone forth from the horizon of revelation, and the whole earth hath been illumined at the coming of him who is the Lord of the day of the covenant. The doubters have perished, whilst he that turned, guided by the light of assurance, unto the dayspring of certitude, hath prospered. Истинно говорю я, се день, когда человечество узрит лик и внемлет гласу обетованного, Божий призыв возглашен, и свет от лика его исходит на людей. Каждому человеку надлежит стереть даже след от всякого праздного речения со скрижали сердца и обратиться с открытым и непредубежденным рассудком к знамениям откровения Его, к доказательствам посланничества Его и к знакам Его славы. Воистину, велик сей день, упоминание о нем во всех священных писаниях, как о дне Бога подтверждает Его величие. Душа всякого Божьего пророка, всякого божественного посланника жаждет приближения сего чудного дня. Вот почему все народы и племена земные должны желать его наступления. Но стоит лишь дневному светилу его откровения взойти на небесах Божьей воли, никто, кроме тех, кого угодно было направить Всевышнему, не внемлет и не прозревает. О, упоминающие меня, тягчайшая завеса отделяет народы земли от славы Его и не позволяет им внять Его призыву. Даст Бог, да охватит всю землю свет единства, и печать, рекомая «Царство есть Божье», запечатлится на челе всякого из сих народов. The pen of Revelation exclaimeth, On this day the kingdom is God's. The tongue of power is calling, On this day all sovereignty is, in very deed, with God. The phoenix of the realms above crieth out from the immortal branch. The glory of all greatness belongeth to God, the incomparable, the all-compelling. The mystic dove proclaimeth from its blissful bower in the everlasting paradise. The source of all bounty is derived in this day from God, the One, the Forgiving. The bird of the throne warbleth its melody in its retreats of holiness. Supreme ascendancy is to be attributed this day to none except God, Him who hath no peer nor equal, who is the most powerful, the all-subduing. The inmost essence of all things voiceth in all things the testimony. All forgiveness floweth in this day from God, Him to whom none can compare,
with whom no partners can be joined, the sovereign protector of all men, and the concealer of their sins. The quintessence of glory hath lifted up its voice above my head, and crieth from such heights as neither pen nor tongue can in any degree describe. God is my witness. He, the Ancient of everlasting days, is come, girded with majesty and power. There is none other God but Him, the all-glorious, the Almighty, the All-Highest, the All-Wise, the All-Pervading, the All-Seeing, the All-Informed, the Sovereign Protector, the Source of eternal light. Allahu Akbar, Allahu Abha, Allahu Anwar, Allahu Abha, Allahu Abha, Allahu Abda, Allahu Amna, Allahu Atar, Allahu Abha, Allahu Abha. با جذبه روح با سور صبوح گویم مکرر الله ابها الله ابها. ای گوش بشنو صوت هوهو، وی چشم بنگر الله ابها الله ابها. کنز مفخم رمز منمنم سر مقدر الله ابها الله ابها. جان مجسم روح مکرم نور مطهر الله ابها الله ابها. تا چند جویم تا چند گویم ذکر تو خوشتر الله ابها الله ابها. ورقا بگو باز در گلشن راست با رنم مزمر الله ابها با رنم مزمر الله ابها الله ابها. الله اکبر الله ابها الله انور الله ابها الله ابها. الله ابدا الله امنا الله اطهر الله ابها الله ابها. با جذبه روح با سور صبوح گویم مکرر الله ابها گویم مکرر الله ابها گویم مکرر الله ابها. Say, blessed the slumberer who is awakened by my breeze. Blessed the lifeless one who is quickened through my reviving breaths. Blessed the eye that is solaced by gazing at my beauty. Blessed the wayfarer who directeth his steps towards the tabernacle of my glory and majesty. Blessed the distressed one
who seeketh refuge beneath the shadow of my canopy. Blessed the sore athirst, who hasteneth to the soft flowing waters of my loving kindness. Blessed the insatiate soul, who casteth away his selfish desires for love of me, and taketh his place at the banquet table which I have sent down from the heaven of divine bounty for my chosen ones. Blessed the abased one, who layeth fast hold on the cord of my glory, and the needy one, who entereth beneath the shadow of the tabernacle of my wealth. Blessed the ignorant one, who seeketh the fountain of my knowledge, and the heedless one, who cleaveth to the cord of my remembrance. Blessed the soul that hath been raised to life through my quickening breath, and gained admittance into my heavenly kingdom. Blessed the man whom the sweet savours of reunion with me have stirred and caused to draw nigh unto the dayspring of my revelation. Blessed the ear that hath heard, and the tongue that hath borne witness, and the eye that hath seen and recognized the Lord himself in his great glory and majesty, invested with grandeur and dominion. Blessed are they that have attained his presence. Blessed the man who hath sought enlightenment from the day star of my word. Blessed he who hath attired his head with the diadem of my love. Blessed is he who hath heard of my grief, and hath arisen to aid me among my people. Blessed is he who hath laid down his life in my path, and hath borne manifold hardships for the sake of my name. Blessed the man who, assured of my word, hath arisen from among the dead to celebrate my praise. Blessed is he that hath been enraptured by my wondrous melodies, and hath rent the veils asunder through the potency of my might. Blessed is he who hath remained faithful to my covenant, and whom the things of the world have not kept back from attaining my court of holiness. Blessed is the man who hath detached himself from all else but me, hath soared in the atmosphere of my love, hath gained admittance into my kingdom, gazed upon my realms of glory, quaffed the living waters of my bounty, hath drunk his fill from the heavenly river of my loving providence, acquainted himself with my cause, apprehended that which I concealed within the treasury of my words, and hath shone forth from the horizon of divine knowledge, engaged in my praise and glorification. Verily, he is of me. Upon him rest my mercy, my loving kindness, my bounty, and my glory.
Thou art God. No God is there but thee. Lauded and glorified art thou, O Lord my God. Thou art supreme over the realm of being, and thy power pervadeth all created things. Thou holdest the kingdom of creation within thy grasp, and dost call into being in conformity with thy pleasure. All praise be unto thee, O Lord my God. I beseech thee, by such souls as are eagerly waiting at thy gate, and by those holy beings who have attained the court of thy presence, to cast upon us the glances of thy tender compassion, and to regard us with the eye of thy loving providence. Cause our souls to be enkindled with the fire of thy tender affection, and give us to drink of the living waters of thy bounty. Keep us steadfast in the path of thine ardent love, and enable us to abide within the precincts of thy holiness. Verily, thou art the giver, the most generous, the all-knowing, the all-informed. Glorified art thou, O my God. I invoke thee by thy most great name, through which the hidden secrets of God, the most exalted, were divulged, and the kindreds of all nations converged toward the focal center of faith and certitude, through which thy luminous words streamed forth for the quickening of mankind, and the essence of all knowledge was revealed from that embodiment of bounty. May my life, my inmost being, my soul and my body be offered up as a sacrifice for the dust ennobled by his footsteps. I earnestly beg thee, O Lord my God, by thy most glorious name, whereby thy sovereignty hath been established, and the tokens of thy might have been manifested, and whereby the oceans of life and of holy ecstasy have surged for the reviving of the mouldering bones of all thy creatures, and for the stirring of the limbs of such as have embraced thy cause, I earnestly beg thee to graciously ordain for us the good of this world and of the next, to enable us to gain admission into the court of thy mercy and loving kindness, and to kindle in our hearts the fire of joy and ecstasy, in such wise that the hearts of all men may thereby be attracted. Verily, thou art the all-powerful, the protector, the almighty, the self-subsisting. الثناء الذي ظهر من نفسك الأعلى والبهاء الذي تلأ من جمالك الأبهى عليك يا مظهر الكبرياء وسلطان البغاء
ومليك من في الأرض والسماء. أشهد أن بك زهرت سلطنة الله واقتداره وعظمة الله وكبرياؤه، وبك أشرقت شموس القدم في سماء الغزا، واتلأ جمال الغيب عن أفق البدا. وأشهد أن بحركة من قلمك زهر حكم الكاف والنون، وبرز سر الله المكنون، وبدأت الممكنات وبؤست الزهورات. وأشهد أن بجمالك زهر جمال المعبود، وبوجهك لاح وجه المقصود، وبكلمة من عندك فصل بين الممكنات، وسعد المخلصون إلى الذروة العليا، والمشركون إلى الدركات السفلى. وأشهد بأن من عرفك فقد عرف الله، ومن فاز بلقائك فقد فاز بلقاء الله. فطوبى لمن آمن بك وبآياتك وخضع بسلطانك وشرف بلقائك وبلغ برضائك وطاف في حولك وحضر تلقاء عرشك. فويل لمن ظلمك وأنكرك وكفر بآياتك وجاحد بسلطانك وحارب بنفسك واستكبر لدى وجهك وجادل ببرهانك وفر من حكومتك واقتدارك، وكان من المشركين في ألواح القدس من إصبع الأمر مكتوبا. فيا إلهي ومحبوبي، فأرسل إلي عن يمين رحمتك وعنايتك نفحات قدس ألطافك، لتجذبني عن نفسي وعن الدنيا إلى شطر قربك ولقائك. إنك أنت المقتدر على ما تشاء، وإنك كنت على كل شيء محيطا. عليك يا جمال الله ثناء الله وذكره وبهاء الله ونوره. أشهد بأن ما رأت عين الإبداع مظلوما شبهك، كنت في أيامك في غمرات البلايا. مرة كنت تحت السلاسل والأغلال، ومرة كنت تحت سيوف الأعداء. ومع كل ذلك أمرت الناس بما أمرت به من لدن عليم حكيم. روحي لزرك الفداء ونفسي لبلائك الفداء. أسأل الله بك وبالذين استضاءت وجوههم من أنوار وجهك واتبعوا ما أمروا به حبا لنفسك، أن يكشف السبحات التي
حالت بينك وبين خلقك ويرزقني خير الدنيا والآخرة إنك أنت المقتدر المتعال العزيز الغفور الرحيم. صل اللهم يا إلهي على السدرة وأوراقها وأغصانها وأفنانها وأصولها وفروعها بدوام أسمائك الحسنى وصفاتك العليا، ثم احفظها من شر المعتدين وجنود الظالمين إنك أنت المقتدر القدير. صل اللهم يا إلهي على عبادك الفائزين وإمائك الفائزات إنك أنت الكريم ذو الفضل العظيم، لا إله إلا أنت الغفور الكريم.